Lord, salamat sa tanang grasya nga imong gihatag namo. O salamat kayo sa dugang nga tuig nga gihatag nimo nato. Hinaot unta nga tagaan kini nga kanang pagkaon isihat nga tagaan nimo ilong puso para sa mo adlaw-adlaw nga panahon. Daghan to kayo salamat Lord. Yan tiyo din ko rin ako din sa birthday. O hinaot unta Lord nga kami tanan nga nadinhi ising biyahan nga safety kanunay sa mong umayong panglawas pud kanunay. Salamat kay tanan Lord. Mora din akong ikasulti daghan kayo salamat. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.